Hai, rimchaksoa sakantiko nikdakgipa video-na, da·alde na·simangna video-rang tarie man·janigimin, ia unboxing ka·na sienga, ian AGO company-ni ong·a, ia Reebok jacket, maibade, price-de iride 3000 ong·a, indiba iano da·o offer man·rikanigimin 2900 man·rika. Da·o na·simangna joljol video-ko, ia maibako jacket-ko raprake mesokanggen. Da·o joljol iko rapakangna. Ian ong·a ripengrang. Ian ong·a. Ia jacket-de namen brand-ni ong·anigimin tip-top ong·a. Agane nokbatna. Ia, Megong Festival ong·ajok, na·simangba da·o December bongara sokbaenga. Ra·tokbo, na·simangna link description-o atgen. Na·simangko check ka·na man·gen. Maia, Megong Festival-o gane sokana namainok. Ia gimin iasan da·alni video-de, ia gimin nisoenggipa sakantikon.